On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa, sé toulé jou, toulé jou kè Bondyé fè nou vwè jou. Alò, bèl bonjou si sé pandan lajouné, oubyen bèl bonswa si sé pandan lannuit. Ou ka ouvè zyé a'w, alò ou pé di Bondyé mèsi, mèsi jòdi dimanch 20 novanm 2022. Nou ka kontinyé adan lèson an nou, nou ka vwè jòdi-la, nonm rich-la é Lazare. Nonm rich-la é Lazare. Paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di sa: Zòt ka fouyé adan sé pawòl maké la, paskè zòt ka kwè twouvé adan yo lavi-la ki pa tini lafen. Poulòs, sé yo menm ki ka révélé ki moun kè an yé. Jan 5, vèsé 39. Annou pasé pa kaz lapriyè-la avan tout. Papa, mèsi anpil pou lavi-la, mèsi anpil pou jan ou kay fè nou vansé adan lèson-lasa, é tou sa ou ké ban nou a konprann, oben tou sa ou ké fè nou konprann kè a pa sa pou nou konprann. Mèsi pou sa kè nou ké woté adan pasaj-la si nonm rich-la é Lazare, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, nou ké li Lik 16, vèsé 19 a 31 la, é pozé nou kèsyon-lasa: Poukisa istwa-lasa sé pa on èkspozé ki vré dè sa yo ka rélé Galilé? Galilé sé odèla, lodèla. Alòs, annou li pasaj-lasa. Té tini on nonm rich ki té ka pòté lenj an poup é len fen, é ki chak jou pou li sété lavi-la bèl. On maléré nonmé Lazare té kouché douvan pòt a'y. Tout kò a'y sété chank. É nonm-la té anvi ranmasé sa ki té ka tonbé dè tab a rich-la, sé myèt-la. É menm sé chyen-la té ka vin toujou niché sé chank a'y la. Maléré-la mò. É sé lanj-la mennen'y alé jwenn Abraam. Rich-la mò osi. É yo téré'y. Adan séjou a sé mò-la, i lévé zyé a'y. Alòskè i té toumanté san pon favè, ki moun kè i vwè olwen? Abraam, é Lazare osi té la. I hélé: Pè Abraam, pran pityé dè mwen, é voyé Lazare, voyé Lazare, pou kè i tranpé bout a dwèt a'y adan dlo-la é kè i rafréchi lang an mwen, paskè an ka soufè anlo adan flanm difé-lasa. Abraam réponn li: Pitit an mwen, sonjé kè ou risivwè tout byen a'w pandan lavi a'w, é kè Lazare sé soufrans kè i pasé pandan lavi a'y. Konyéla, i kotésit ka trapé konsolasyon, é vou, ou ka soufè. Dayè, antrè nou é vou, tini on gran fon, pou kè séla ki vé pasé dè la nou yé la pou alé owa a'w, oben dè la kè vou ou yé la pou alé owa an nou, pé pa rivé a fè'y. An ka sipliyé'w, pè Abraam, voyé Lazare adan kaz a papa mwen, paskè an tini senk frè, pou kè i témwanyé dè sé biten-lasa ki ka rivé mwen, pou kè yo pa débaké kotésit la ou vwè sé dézolasyon ki ka bay. Abraam réponn li: Yo tini Moyiz é sé pwofèt-la, kè yo kouté yo. É i di: Non, pè Abraam, mé si on moun adan sé mò-la ay owa yo, é yo ké règrété. É Abraam di'y sa: Si yo pa ka kouté Moyiz é sé pwofèt-la, a pa pou sa kè yo ké asiré, menm si on moun adan sé mò-la té ké résisité. Alòs, dé moun ki ka chèché a sav ka di kè Lik 16, vèsé 19 a 31 la, ében, ou dwètèt pran'y an mannyè litéral, sa vé di kè pasaj-lasa té ka di adan ki sitiyasyon sé mò-la ka twouvé yo. Mé lidé-lasa ké mennen'w a alé adan plizyè afirmasyon ki pa adan Bib-la é ki opozé a onlo pasaj kè nou ja aprann. Dabò, i té fo nou aksèpté kè syèl-la é lanfè-la toupré yonn dè lòt, pou kè sa posib kè sé moun-la ki ka rété sé dé koté-lasa rivé a palé. Lik 16, vèsé 23 a 31 la. i té fodré kè osi kè nou sipozé kè adan Galilé-la, alòskè kò-la ka twouvé adan sèkèy-la, nanm spirityèl-la ka gadé an sòt dè fòm ki konsyan, èvè dé zyé, èvè an dwèt, èvè an lang, é kè i ka rèsanti menm lanvi dè tini swèf. Lik 16, vèsé 23 a 24 la. Si pasaj-lasa sé té an dèskripsyon a léta a sé kréyati-la adan lanmò-la, alòs syèl-la sé pé ké vrèman an koté kè nou pé di kè ou byen, kè ou kontan, kè ou adoumanman. Paskè sé sové-la té pé asisté, si an pé di konsa, an dirèk a soufrans ki pa fin, soufrans a sé moun-la kè yo pèd la, kè yo té enmé la, é kè yo té pé menm rivé a palé èvè yo. Lik 16, vèsé 23 a 31 la. Ki mannyè an manman té pé twouvé'y kontan kè i adan syèl-la, toupandan kè i ka vwè timoun a'y la kè i byen enmé la ki adan laprizon, adan lanfè, é kè i pa ka arèsté soufè? Adan ka-lasa, sa kè diven-la pwomèt la pou sa ki sé dè lafen a tout doulè, a tout pléré, a tout kriyé, ében, diven-la, ében, i pé ké tyenn pawòl. Apokalips 21, vèsé 4. É i ké swiyé tout dlo ki ka koulé dè zyé a yo. É pé ké tini lanmò ankò, pé ké tini sa ankò, dèy, ni kriyé, ni doulè, paskè sé prèmyé biten-lasa ké disparèt. Ou ka konprann sa té vé di kè Bondyé manti ban nou, Jézi manti ban nou. Doulè pa ka rèsté, ayen pa fin. Akòz dè tou sa ki pa ni ni ké ni tèt adan pasaj-la kè nou li la, onlo adan sé moun-la ki ka étidyé Bib-la, Bib modèn-la, ka konsidéré kè istwa a nonm rich-la é Laza kon on parabòl, kè fo pa kè ou entèprété litéralman adan mwens ti détay a'y. George E. Labb, byen kè i pa advantis, i tini dé pawòl kè ou té jiré kè sé on advantis ki di sa, é i ka di kè istwa-lasa sété asiréman on parabòl ki té ka sèvi dè lidé a sé Jwif-la a lépòk-lasa, é kè objèktif a'y a pa dè aprann nou ayen si jan sé mò-la ka twouvé yo. Sa ka twouvé adan Nouvo Diksyonè Biblik la, pibliyé pa J. D. Douglas, Grand Rapids, Michigan, Fairbanks, 1962, paj 388. Parabòl a nonm rich la é Laza, sé on vizyon radikalman opozé antrè on nonm rich ki byen abiyé, kon yo ka di, é on maléré ki plen chank nomé Laza. Lik 16, vèsé 19 é 20. Tini omwen dé biten kè pasaj-lasa ka fè nou konprann. Prèmyé-la, sé kè nivo-la kè ou ka twouvé'w adan sosyété-la, é mannyè-la kè yo ka aprésyé'w si latè-la, a pa sa ki ka kalifyé'w pou rékonpans-la ki pou vini la. É dézyèm ansèyman-la, sé kè sa ki pou rivé'w pou tan ki pa ka bout a chak moun, sé si latè-lasa kè sa ka désidé, é kè ou pé pa chanjé sa menm apré lanmò. Lik 16, vèsé 25 a 26. É Abraam di konsa: Si yo pa ka kouté Moyiz é sé pwofèt-la, a pa pou sa kè yo ké asiré menm si on moun adan sé mò-la té ké résisité. Lik 16, vèsé 31 la. Adan sé pawòl a Jézi lasa ki fò menm, ki mésaj kè nou dwètèt pran pou nou menm, pou sa ki dè otorité a Bib-la, é mannyè-la kè nou ka réponn a otorité-lasa? É sé si bèl kèsyon-lasa kè nou ka fin pou jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. É wi, Papa, mèsi, nou konprann kè pasaj-lasa, sé pa on réyalité, sé té on parabòl. Paskè pa tini on kò koté sit, on nanm koté lasa, on ti, kon diré, on ti filé antrè syèl-la épi lanfè-la, é moun ka pé palé, konvèsé, tousa. Awa, awa, awa. Mésaj-lasa, sé té byen pou fè nou konprann kijan sa kouyon lè ou vwè ou ka kwè an sé biten-lasa. Paskè moun ki mò swadizan, ében, yo ka vwè'w, yo ka vwè ou ka soufè, yo ka pé palé évè'w, mé yo pé pa fè ahak ba'w. É anplis di sa, sa ou vé di osi kè ou manti ban nou. Kè ou di kè nou pé ké soufè ankò, alòskè nou ka vwè kè nou on koté nou ka soufè. É nou ka wouvwè, kon on di, moun kè nou enmé, nou ka vwè yo ka soufè. Kijan ou té pé manti ban nou, alòskè sa ou ka di, piti a piti, ka fèt? Mé tonnè, ou sé Bondyé, annou kwè sa vou kè ou ka di, annou pa kwè tou sa kè nonm ka di. Oben si sé sa kè nou ka kwè, nou pa la pou pèswadé, kon yo ka di an gran fransé, pon moun si sa kè i ka kwè dè Bondyé. Rété adan biten a'w, é li ké rété adan ta'y. Mé asiréman, ou ka pran on gran risk. Kè chak moun pran rèsponsabilité a yo. Chak moun ké tini kont a rann douvan Bondyé. Pétèt ou ké twouvé mwen rèd jòdi-la, mé an ja las tann bétiz, nou ja las tann bétiz si sé mò-la. A, mò-la pé fè si, a, mò-la pé fè sa. Ében, pouki biten nou tout pa kay jwenn yo alò, la yo yé la? Si sa si bon ki sa? An pa kwè sé sèt fwa sèlman fò nou touné lang an nou avan nou palé, sitou lè sé dè palé dè sé mò-la. Préférab ou pa di ayen plito. Tradisyon, menm si ou touné adan bèl sitasyon, i toujou ka rèsté on tradisyon. É on tradisyon a pa janmè on afirmasyon a pawòl vré a Bondyé. Mèsi anpil pou lèson-lasa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.